Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khatvei hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah tha kong piak nop in ah sanggam aw, thu na nget ciangin ah ngah a lo phadeuh, ahih kei leh Pasian le na kikal ah na thungetna pen Pasian khiang tungto lo phadeuh, tua bangin ah ngaihsutna na nei kha hiam? Mite in thu ngen in ah nuamsa in a khitui bang luang kei in, tua ciang a nget uh zong pen ngah phadeuh leh kilawm ka sa a, ken ka nget ciangin ah ngah lo, Pasian in zong ka nget pen za lo mai hiam cih bang danin ah na lungsim ah om hiam? Nang i lungsim ken hong thei lo ka hih manin ah na lungsim takpi pen tua danin ah a om hiam? Na ngaihsutna le na thungetna pen Pasian in ah a za lo bangin ah na ngaihsutna om thei kha mai ding hi. Tua hi mah bangin ah tua dan mi na hih khak zenzen leh hih video a tawp dong na en lecin nang a dingin ah hamphatna lianpi hong hi ding hi. Hih channel subscribe a pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na na meksak uh le maw. I thu ah lut sung ni in ah hih tawh kisai in ah thu nga gen ding hi hang. Nambat khatna ah na khat peuhpeuh na tuah ciangin a mial lam ci diam aw, a zing lam ci diam aw, tua dana thu ngaihsun den mite pen tua dan hi nuam hamtang hi. Gentehna in tuahsiat tuak kha, tua ahih kei leh lampai kim lai a khepi sui kha, ahih kei leh sihna manna tuak kha, mite in a sihna manna tuak lo hi peuhmah lo. Mi in zong tuak, mite in a kheu zong sui kha, mite zong kigensia, nang bek a kamsia kisa den a, mite a hampha dana na muh denna pen, na lungsim pen na control kisam hi. Bang dana control ding hiam cih leh na khat peuhpeuh pen a zing lam, a mial lama ngaihsun den lo ding, a vak lam ta ngaihsun ding. Na paina suang khat sui kha inla, hi lecin dengdang mahmah bang a cian na mah se ka cin bang kilong ve e, cia na han gamgam sangin ka laisai hampha si ngei le, hih suang ka suih khakna in ka khepi kitan lo bilbel, ka khepi a guh kilawi lo bilbel, cih dan lamin ngaihsun siam lecin, tua hi leh na ma hong vang ding a, tua na lungdam theihna pen nang a dingin ah na hamphatna lampi a kihonna hong hi ding hi. Mi pawlkhat pen tua dan hi lo. Vai khat peuhpeuh a tuak uh ciangin a khasiat huai lam le a heh lam vive in ah na lau ahih manin ah, tua hangin ah mite in thu a nget ciang ngah phadeuh, kei in ka hih ciangin ah ngah lo phadeuh ing, cih theihna pawnkhatna pen tua hi. Ei i tuahkhak thu tungtawn panin ah natna ahi zongin, vai khat peuhpeuh i tuah ciangin zong, gentehna in dam loin zato khawng va kah in ah kilak zel, kei mahmah kici pawlkhat. Ahi hangin ah Topa lungdam ing, zato khawng lumsak lo, kilak ciang bek mate lungdam nading om hi. A lum i hih zenzen leng Topa hih panin ah mi a sisa mi tampi tak ciah kha kha ding hi. Kei pen tu-in ah cidamtakin ciahsak in, lametna tawh lungdamna tawh om ding maw? Tua pen kisam. A tawpna siatna tun leh i beh i phung sung, i innkuan sung a tun leh zong, mi kiang a tung lo, ei kiang tung deuh hi lo ahih manin, Topa, siatna ka tuak uh ciangin veng le pamte hih zah bangin hong buaipih nuam mah sing mate. Kei guak a, ko innkuan guak a hong buaisak vet lo, khuk tawh ding a kipan a tuamtuamte khempeuh hong buaipih ding mi, khangno mi hih zah paikhawm, Topa nuam lo zen sing e maw? Tua dana na pen a hoih lama ngaihsut siam ding pen a kisam mahmah nambat khat ahi hi. Nihna ah kiphatsakna i pelh kul hi. Kiphatsakna i pelh ding ciangin ah kiniamkhiatna pen pawlkhatte in ah kihaibawlna kisa hi, hi lo hi. I kiniamkhiat ciangin ah ei a kihaibawl hi peuhmah lo in ah mipilte a kiniamkhiat thei zaw ahi hi. Gentehna in ah thu thei mel lo le bangmah lai khawng a na sim mel lote mi inn khawng hawh ciangin awngsuk baban kongkhak khawng hong in ah paisuk guapguap in ah Kua teng om, kua teng om, bang ia, inntekten tu vo ci zong ci lo, tu vo zong ci lo, bang ut zong ci lo, ka ut a dah teng gen pau suk ziahziah mate. Inntekte bang thu tawh na buai laitak, tua zong thei lo. Ka thugen ding pen amau ding a hoih tam zong thei lo. Gen suk ziahziah, puak suk kan, puak kan bang a puak suk taptap, puak suk taptap, tai kha ziau. I tai khak khit ciangin ah amau nupa din nawngkai thu ding khong ahi diam? Hih innkuante a dingin ah i thugen pen a zak nop lo thu khong ahi lel diam? Mate, tua dan a ngaihsutna nei vet lo a pawlkhatte kiphasak lo lo in mi thugen khong la ngai nuam lo. Pau ziahziah, pau zuahzuah pongmawk in ah tua dan om thei hi. Tua mah bangin ah hih kiphasakna lungsim i neihna, mi bangmah a muh lohna mah tawh, ei i kiphatsak le bel mi bel nuai nen pian cihna hi ve. Mi thu pen bangmah sim lo pian cihna hi ve maw? Tua kiphatsakna lungsim pen paikhia dingin ah, mi zong kei sangin ah a pil zaw vive hi in ah, kei a hai penpen khat hing mate. Tua dan a kiniamkhiat thei le hang, tua a kiniamkhiat khinkhian mipil mahmah ten ei zong pen ong na zahtak kik gige mahmah ding na hi mawk ahi ve maw? Tua hi ciangin kiphatsak luauluauna pen paihkhiat ding hi. I hauh i letna hanga i pil mana kiphatsak ding kul peuhmah lo. Pil semsem le a kiphatsak mi tawm semsem zaw hi maw? Tua hi ciangin kiphatsakna pel ding. Chet thumna ah launa pel ding. Khat veivei ciang lau kei ning cih dan a kiphatsak a pai a, a awm khong paksak kei cih dan hi lo maw? Hihte i gen nop in ah, na khat peuhpeuh, na hoih khat peuhpeuh sem ding a na kithawi ciang, thu ngen ding a na kithawi ciang, kikhawm ding a na kithawi ciang, na kizem ciang, mite na aw tua nu tua pa bangci koici kizem si e, amah buang din kikhawm si e, amah buang din tua ci si e, mate. Tua cih ding lauh man bekbek a biakinn sung zong tung ngam lo, ahih kei leh biakinn sung panin ah Pasian phat nuam mahmah, solo khong sa nuam. A hiang mi mai a din phei ding lau pongmawk. Mite in sakhial kha leng cingcing ding ci, tua launa. Thu ngen nuam mahmah, a gingkha thu ngen nuam mahmah, thu gen ngen ngam vet lo. Tua launa. Tua pen Satan nasepna hi gige maw? Tua ahih manin ah hih Satan nasepna pen zawh sawm ngiat ding nang. Lau kei ning ei, la sa din ding vang ei, thu ngen ding ding ning ei, chairman sem din ding ning ei, Pasian thugen din ding ning ei, mate. Tua na hoih sep nading lamah pen bangci dia lau thawng den lo ding. Hangsan ngiat ding maw? Thungetnate ah, lasak dingte ah, biakpiakna le Pasian nasepna ah lauh nei lo ding. Lauh nei lo ding cih ciangin ah mi khempeuh hua cih gawp dinga phul kei ding, phil kei ding, phin kei ding cih dan hi lo maw? La sa ngam ding cihna, thu ngen ngam ding cihna, na hoih sem ngam ding. Tua pen i dawi a i hih dudu thapai leh bang hun bang hunah solo ngam lo ding, bang hun bang hunah Pasian hoihna zong gen ngam lo ding hi hang. Tua Satan hong hencipna pen launa tawh hong koih ahih manin ah tua launa pen, launa dai pen tuan pai ding. Tua pen nakpi takin kisam hi. Lina ah thupha hawm lohna panin ah thupha hawmna lamah kisin ding. Thupha pen pawlkhatte in ngah napi in hawmkhia lo thei mawk e maw? Thupha pen hawmkhia nuam ngiat lo in ah a ngah zahzah tawh tua dan a lungkim ziau in ah hawm kik ding dan lampang tuat ngiat lo. Tua ciang thupha pen hawmkhia ngiat ding. Tui pen a tang ngei lo khat, a lut la om lo, a tang lo, a paikhia lo, a tang lo maw? A tang lo cih ciang a lut om lo, paikhia lo cihna hi pai ciang. Tua dan hawkguam sungah tui khawng a kicingcing teh pankai in ah ninin dawntak hi lo, zattak hi lo, a sawtna ciang uih lai ve. Tua ciangah thupha i cih zong maw, tua i ngah laitak dan in ah i maban i den lo kha mai ding ahi ve. Mihing khat le khat pen a kihuh tek i ciangah nang i thupha nang na san laitakin mi thupha a na sang khol lo, a na lawhcing mel lo, nek le dawn ding mahmah zong haksa na sa taitai mi om thei hi. Tuate en ding, tuate huh ding kisam hi. Tua ciangin ah nidang ciangin ah nang zong hi thei a, na tate pan ahi zong, na tute panin ah ahi zongin ah haksatna tuak thei lua uh ahi ve. Tua ciangah nang i nasepna a gah pen na tate na tute, ahih kei leh na tu sawnsawnte in zong tua dan mah a mihau milian khat i huhna le panpihna na ngah sawn ding uh hi. Tua ahih ciangah thupha i cih pen hong piapa Pasian hi in ah, en ei a ding bekah i zekte ta a, i koih teutau mawk a, kuamah tawh zek khawm lo, kuamah tawh zang khawm ngiat lo, ei bekah a gentheite hong van lo, huh lo, tua danah i om kei pen thupha a neipa Pasian in hong lungkimpih mah ding hiam? Tua pen i ngaihsut kisam ahih manin ah thupha pen hawmkhia ngiat ding. Hawm ding i cih takte a kikim a hawm ngeingai ding in ah cih dan bang hi tuan sam lo ve. Teng 1 bang na ngahna, teng 10 bang na ngahna ciangin ah nang na phalzah piakhia in ah mizawng tagahte a ding, sangkah zo lote a ding cih dan ahi zongin ah thupha pen hawm ding maw? Thupha pen hawm sawn, sunkhiatna khat nei hamtang ding. Tua hileh na thupha nak pen lampi pen hong kihong hong kihong hong ding hi maw? Tua ciangah tua zong deihsakna lianpi tawh kigen hang. Tua ciangin ah a tawpna ah ka gen nop in ah ngana ah mawhna selcipna panin ah suahkhia ding kisam hi. I lawhcin theihna dingin, i thungetnate hong lawhcin theihna dingin ah ei pen mawhna khialhna tawh kidim hi napi hangin ah a mawh lo a khial lo dan ah om phiauphuau se maw? Khat veivei ciang kei mawh kei ngei a ci dan khat a om thei. Tua ciangah na mawhna bangzah takin ah a lian zongin, a tam zongin, Topa tungah, Topa kei pen mawh mahmah veng aw, khial mahmah veng aw, ci inla na mawhna teng tun lecin, tua Pasian in ah na mawhna pen maisak zawh loh nei peuhmah lo ahi ve. Nang na tut loh cianga Pasian hong mawh maisak thei lo ahi ve maw? Tua cianga na mawhna khempeuh pen Pasian kiangah tun ding, Topa khial mahmah ing ci den ding. Tua pen nakpi takin thupi hi. Pawlkhat pen hi gemgam kei in ah pasal ngalhapak posa tum kik lo, ka sep ahih ciang keiman ka mawhna zong thuak lel ning ci mawk e. Tua thuak a na khut na khe khawng bai a accident khawng na thuak kei sangin Topa khial lua ing, maisak in ci ziau leng Pasian hong maisak lua ding hi lel hi ven. Tua cianga Pasian kiangah thum ding, Pasian mai-ah kiniamkhiat ding, lungsim takpi tawh tua Pasian bia ding, lungsim takpi tawh Pasian maipha zong ding. Tua hileh Topan khialhna kici khempeuh, na mawhna tam lua in hong maisak zo keng ci peuhmah lo ahih manin ah, na mawhna khempeuh hong maisak theihna dingin ah na van gik khempeuh tawh Topa khephung na zuat kul mawk hi. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah i gen nop in ah na thungetnate hong kidawng kei, Pasian in ka thungetna zong za kei inteh na cihna lungsim panin hih thu nga pen na na ciamteh lecin nang a dingin ah a hoih mahmah ding hi. Khatna ah chok gik suk pak lehang, khatna bang hiam cih leh thu khat peuhpeuh pen a hoih lamin ah ngaihsun inla, lungdam nading bekbekin ngaihsun in. Nihna, kiphatsakna pen pel ngiat in, pel in. Thumna, launa, dawihnate pen pel in, pel ngiat in. Lina ah thupha pen na ngah mah bangin hawmkhiat ding lamsang phawk in. Thupha pen hawm siam in, hawm zel in. Ngana i gen in ah bang hiam cih leh, khial ing Topa ci thei in. Khial ing ei Topa, hong maisak in ci thei lecin nang a dingin ah hong hoih mahmah ding hi. Tua hileh Pasian nang tungah lungdim, lungkim mahmah ding hi. Thungetna neihsak ning aw. A vanglian Topa Jesu ka Pasian, tuni-in na tate deihsakna tak tawh thute kikum khawm in ah Topa ka om laitak un nangmah tawh ka kinai zawk theihna ding uh leh kong nget kong thumnate uh nong dawn theih nading ci-in mihing hihna panin ah ka zat ding uh leh ka zat nolh loh ding thute uh thunga ka kikumsuk uh hi. Hih thungate Topa a za a ngai na tanu na tapate a dingin a manpha hisak inla, tuni tuhun a kipanin hih thute zui zo in kiphatsakna lungsimte paikhia a, kiniamkhiat siam a, launa khempeuh nawlkhin a, Topa aw, a tuahkhak thu khat peuhpeuh ah lungdam dan, nangma tungah lungdam dan a siam tawntung dingin na tate a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih ka kigen thute uh leihoihna kia khaici bangin posak inla, a za a ngaite din nuntakna lampi thak khat a suah ngiatna ding deih in. Jesu Khrist na minin lungdamna thu ko-in thu kong ngen, Nazareth khuami Jesu ka Pasian. Amen, amen, amen. Ci ni le maw, tua zah tawh khawlkhua nong pia phot va leh.